Krithi Bantureethikolu. The ragam is Hamsanadam, the talam is Adi, and the composer is Shri Tyagarajar. The arohanam and avarohanam of the ragam Hamsanadam are Sari Ma Pa Ni Sa Sa Ni Pa Ma Re Sa. The ragam Hamsanadam is a Jani raga or child raga of the 60th Melakarta ragam known as Neeti Mati. And the swarasthanas are sa, which is shadja, ritu, which is chatushruti rishabha, matu, which is pratimadhima, pa, which is panchama, and neetu, which is chatushruti, kakali nishada. Since this ragam has only 5 swaras in both the arohanam and the avrohanam, it's known as an audava audava ragam, and the talangas or parts of the aditalam are 1 lagu and 2 dhritams. Pa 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 ma re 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 sa ni sa re pa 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 ma re re sa ni sa re pa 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 ma ni pa ma re re sa sa ni sa re pa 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 ma ni pa ma re sa sa ni sa re pa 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 sa sa ni ni pa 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 ma re sa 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 re sa sa ni ni pa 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 ma re sa ni ma re ma re sa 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 re sa sa ni ni sa ni pa pa ma re sa sa ni re ma ni sa ni pa ma pa ni ni pa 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 ma re sa sa ni sa re pa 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 ma re sa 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 ni sa ni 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 sa re ni sa re sa ni sa sa ni pa ma re ma pa ni sa re sa sa ni pa ma pa ni sa sa ni sa ni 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 sa re ni sa re sa ni sa sa ni pa ma pa ni sa sa ni re sa re ni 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 sa re sa ni pa ma pa ni sa ni pa ni sa sa ni sa ni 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 sa re sa re pa ma re re ni sa re sa ni pa ni sa sa ri sa sa ni ni sa ni pa ni sa sa ni sa ni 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 sa re sa re pa ma re pa ma re re ni sa re sa ri sa sa ni ni sa ni pa pa ma re sa sa ni ni re ma ma ni ni re sa ni pa ma pa ni ni pa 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 ma re sa sa ni sa re pa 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 ma ni pa ma pa ma pa ni sa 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 ni ni pa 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 ma ni pa ma pa ma pa ni sa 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 ni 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 pa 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 ma re sa sa ni sa re ma pa pa ma re ma pa ma re ma pa pa ma ni pa ma pa ma pa ni sa sa ni ni pa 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 ma re sa sa ni sa re ma pa pa sa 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 ni sa ni ni sa re sa ni pa ma pa ni sa ni pa ni sa sa ni sa ni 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 sa re sa re pa ma re pa ma re sa re sa ni sa sa ni ni sa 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 ni sa ni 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 sa re
sa ni ni sa ni pa pa ma re re sa re re sa sa ni ni re re ma ma ni ni re re ta ni pa ma pa ni ni pa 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 ma re re sa re re sa sa ni sa re pa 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 ma re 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 sa re ni sa.